Nok hok kerei mok bosongni tipramotha candidate no samumanei mokolomaktei kalayani nangkha kok tomangkha 28 number Silasori Monobonkul TTA ADC constituency aroni tipramothani candidate Monindra Tripura North Bijaypuro door to door campaign khlai nani thangpurono khoroksa mok bosongni lukurok MDC Kongjong mok tongphuru nok rajagya Pia tini tipramothani candidate Monindra Tripura no nugui khani kokno sawi khana rekha tei mokolobo moktei kokjakha logino tipramothani candidate Monindra Tripura nok khungsa je nangsak bebak no chubakha tei logino tin rok pai yakphari rekha abai khasrangjakha jungdalo kalaijak nokhung Ila jatona hamai jatona khuluma rungam jara 28 constituency bising tongnai butar rok tipra mathai waliya sera public tongnai rajon jatona koinai fainai 12 tarik sini TTA ADC ni kaisa chongmari mani thangjo to chongmari de jara 28 Monobonkul Silasori constituency tongnai sini mafa taku buku jatona chong koinai pal baksa khlai thamsa khlai sini bobagana waisa chong chuwachu khlaini bai ang jotoni thani koimung tongnai aboni baina jara no tongnai media sanga nai tongnai mafa taku buku hairi chong tabo waisa sini habu bagana bodoi anor chino de bodoi kaplai khlaini bai ang 28 Monobonkul Silasori sini ADC constituency andar jara tongnai mafa taku buku no haina hai kobongnai sini bobagana waisa naini bai fainai April 12 tarik bodoi sini bobagana kaplai khlaini bai ang jotoni thani koimung hamjangmung yakha sambai